Ah, perro. Bien, Bobby. Ah, tan famoso. No hay nada ya. No era, cabrón. Bájate, güey. ¿Sí? Bien, Bobby. ¿Todavía? Se cae el hombre araña este pendejo. A ver si no me cae el puerco. Déjalo que sea en su madre. Hasta que empiece. Bájate, baboso, mira. Este baboso te va a matar. Todo por una concha. Una concha te vas a matar, cabrón. Ya empezó a chillar. Ese amor mío. Este puto no quiere coger. Vale, ñonga. Y tomar una foto a este pendejo. Bájate, puto. Por una chocha se ha de suicidar. Pero el perro no se baja. Todo control. Una chocha traicionera. Me Bájate, cambió, baboso. lo cambió por uno de su misma especie. Mamá. ¿Qué babosa? El otro me riendo así, oh, tan bueno. Ay, la tengo junto a mí. Soy gay. No quiero echar. Ese baboso. Bájate, cabrón. Y se ajera. Ah, el puto. Se va a ir colgándose así, güey, por la alambre. Muy cabrón sería. Dijo todo por... Bájate, puerco. Sí, el puto. Sí, güey. El Ya. mismo baboso se volvió a subir por la misma chocha traicionera. Por aquella chocha. Puta. Su marido gay. Lo quería agachar. El otro puto es foto. Neta. No se le puede ver cómo está el puto. Vuélvete a caer, babosa. No dejes de que se sube hasta que se caiga. Caer. El baboso, mira. Bobby. No lo acomodes, güey, así déjala.